Mae ben bach amser di bod nawr ers y gêm ddisgwrdd mas yn Hwrci. Fel ych chi'n edrych nôl ar y gêm, mae hefyd be mae mynd yr holl ffordd mas fyna, cael y fath yna o ganlyniad yn neud i hyder a meddylfryd y tîm? Yn credu i fod yn onest, oedd e'n gêm eitha anodd mas yna, ond oedd rhaid ni dangos lot o cymeriad i sefyll am beth yn wedi anfon at ni. Ac yn y diwedd i gael pwynt mas yna, mae fe'n canlyniad dda ac mae fe'n rhoi lot o hyder i ni mewn i'r gêm. O'n i'n licio beth wedodd Bellamy cyn gêm Twrci, oedd e'n gweud bydd ni'n gwybod mwy amdano'r tîm yma ar ôl y gêm hyn. Felly os afmwynt y chwaraewyr, beth ti'n credu nathach chi ddysgu amdano'ch hunain? Credu bod yn dangos, i fod yn onest, bod ni yn gallu gwneud mwy pan ni'n mynd llefydd fel yna. Oedd rai pethau wrth edrych yn ôl ar y gêm wedi dangos bod mae rhaid ni bod bach yn well pan byddwn ni'n gael y pêl. Ac son nhw'n pethau yn fawr sydd yn goffod newid, dim ond pethau bach, a bydd yn dod mas lot yn well. Ond ni wedi edrych yn ôl arno fe, ni'n gobeithio bod ni'n gallu rhoi pethau yn right yn y gêm yn erbyn Gwlad. Achos yn amddiffynol hefyd, oedd y rheolwr cymaint o bobl wedi bod llawn clod o ran y perfformiad amddiffynol fel y capten, fel rhywun sy'n rhan allweddol o'r amddiffyn. Sydd wedi ti'n adlewyrchu arbenithoch chi? Ond credu o'n i wedi gwneud beth o'n i'n gwneud i amddiffyn. Ac fel o'n i jyst wedi dweud am beth i gael y pêl, os o'n i'n gael y pêl bydd llai o amddiffyn i ni'n gwneud. Felly, o'n credu dyna beth o'n meddwl pan o'n i'n dweud mae rhaid ni bod yn well gyda'r pêl, achos oedd lot o acsiynau ble oedd rhaid i ni wneud y tacl olaf neu gorfod taflu yn corff yn y ffwrdd. Ac ar y degau mae angen wneud hwnna, ond yn credu os o'n i'n cael mwy o'r pêl, so ni'n gallu gwneud y gormod. Nos y fori, un gêm fach arall i fynd o ran y grŵp. Pa mor wahanol fydd yr her sydd o flaen chi yn erbyn Gwlad ar nos y fori? Yn credu oedd pan ni wedi wario y gêm cyntaf mas na, mae rhaid ni cymryd lot o hyder wrth y hanner cyntaf, ond ni'n wedi gweld yn rhain hanner pan nhw wedi newid pethau gwmpas, maen nhw'n gallu gwneud yn galed i ni, ac ro'n siŵr bydden nhw wedi edrych ar beth oedd wedi mynd yn anghywir i nhw yn y gêm cyntaf a bydd nhw'n newid rhywbeth yn erbyn ni. Felly, gêm anodd siwr o fod, ac ond ni'n credu bod ni'n gallu ennill. I ti, caprif 92, ni'n eitha siwr gei di caprif 92 nos y fori, yn hafal ar record Neville Southall sy'n amlwg yn enw eiconig ym mheildrod Cymru. Mae fe'n dipyn o beth i ti, Ben? Mae fe'n, pan ych chi'n clywed yr enwau fel yna, mae fe'n teimlad special, i fod yn onest. Un siwr fod mi byth wedi credu amdano pan o'n i'n ifanc, ond dwi yma nawr ac eisiau cario ymlaen. O'n i'n mynd i ofyn, pan nath y daith yma dechrau gyda Cymru, o ti'n meddwl, fel ti'n dweud, o ti'n meddwl bydde ti byth yn cyrraedd rhif mor uchel, ond hefyd bod ti'n gapten ar dy wlad hefyd. Mae fe siwr o fod rhywbeth o ti'n breuddwydio pan o ti'n cico pêl yn y Slefera pan o ti'n fach. Wrth gwrs. Oedd e'n breuddwyd i wario pêl-drod yn proffesiynol i gael felly un cap i Gymru, felly i gael y nifer dwi'n gael ac i gallu bod yn gapten i Cymru. Bydd neb yn gallu thynnu bod yna i ffwrdd o fi ac teimlad special iawn. O'n i jyst yn siarad amdano ti gyda Craig Bellamy a be mae fe fel i gweithio gyda ti, a dde'n gweud bod ti'n siarad fel hyfforddwr ymysg y chwaraewr a bod e jyst llawn edmygedd o'r ffordd i ti'n cyfarthrebu, y ffordd i ti o gwmpas y tîm. Jyst pa mor bwysig mae'r berthynas newydd yma gyda Bellamy wedi bod a fel i ti wedi helpu fe, ond hefyd fel mae fe wedi helpu ti? Wel, so mi'n gallu gweud am beth wedi'n dod wrth y fe, ond dwi jyst wedi ceisio bod fy hunan ac wedi ceisio helpu'r tîm mor gymaint ni'n gallu ac yn siŵr bydd hwnna'n helpu fe mewn twrn. Ond mae fe wedi dod mewn ac mae fe'n dysgu lot i gyd ohono ni. Beth mae fe'n dweud ar y car yn y stafell ble ni'n cael meetings. Mae fe wastad yn cael rhywbeth, os mae fe'n rhywbeth bach, yn gallu cymryd oddi wrth o fe. Ac hyd yn oed wedi wario lot o gemau nawr ac am yng ngyrfa, chi wastad yn gallu gweld y pethau bach sy'n dod mas wrth y ffordd. Dyna beth chi'n edrych am ac dwi'n teimlo wedi bod yn dysgu lot wrth y fe.
o ran yr ymgyrch i chi wedi cael, nes i ofyn yr un peth i Bellamy, 5 gêm sydd wedi bod o dan rheolwr newydd, fel i ti'n adlewyrchu ar y daith i chi wedi bod ar, a hefyd faint sydd wedi newid o'r gêm cynta yna yn erbyn Twrci, a wedyn gobeithio nawr y gêm ola yn erbyn Gwlad yr Ian os y fori. Credu, mae fe yn un anodd, oherwydd pan ni'n gyda'n gilydd, dim ond wythnos ni'n ganddo ni, ac ni eisiau chwarae ffordd wahanol, cymryd ffordd newid yn mynd mewn i'r gemau, ac mae fe'n gallu bod yn anodd, ond mae'n credu bod pawb yn y garfan wedi bod yn enjoyo fe lot. Mae ffordd ni wario'r pêl drod, y pethau fel ni'n dweud ni'n dysgu gyda gyd o'r staff sydd wedi dod mewn. Mae fe'n teimlo gred ac yn credu fel garfan, fel tîm, ni wedi datblygu lot a wedi gweld lot o chwaraewr newydd hefyd sydd wedi datblygu yn y tîm. Felly mae fe'n rhoi lot o hyder i ni mynd mlaen. Be ti wedi joio mwyaf yn ystod yr ymgyrch yma? Siwr fod mae ennill y gemau wastod yn y moment ys chi'n joio mwy, ond mae'r perfformiadau, i fod yn onest, mae wedi bod cwbl o gemau ble ni wedi dechrau bod yn ware gyda'r bêl a wedi really cymryd step newydd yn credu. Yr un nesaf i'w wneud am troi gydol y gêm. Ie, so wedi un gêm bach arall i fynd. Mae pwyslais i bod ar berfformiadau, siŵr o fod yn hytrach na canlyniadau yn yr ymgyrch yma o dan rheolwr newydd, ond y ffaith i ni, Gwlad yr Ian, Twrci, y tîm yma, mae yna gyd rhywbeth i chwarae amdano nos fori. Yw hwnna'n ychwanegu bach o edge i'r gêm? Wel, ni'n mynd mewn i'r gêm yn ceisio ennill, so ni'n gallu gwneud dim byd am beth bydd Twrci yn wneud, ond ni yn erbyn Gwlad yr Ian, ni'n ceisio ennill y gêm. Ni'n gwybod bod y 3 tîm, maen nhw'n tîmau dda, maen nhw wedi bod yn bythdi y tîmau gorau yn Ewrop nawr am cwbl o blynyddoedd diwethaf. Felly, mae'n grŵp anodd, ond yn credu bod ni wedi sefyll lan yn erbyn gyd yn nhw ac wedi dangos bod tîm dda gyda ni a ni'n gallu cymryd step mlaen yn nawr.